Gwyn Thomas, Ebrill 2016. Gwanwyn. Amser i'r blodau bychain ymestyn eu coesau. Ac amser i blant bach gael aros allan tan 9 i chwarae. Sŵn i chwerthin yn diasbedain dros doiau'r tai. Mae'n wynfyd ymlaen â'i ffestinio carddiwrnod braf. Ac os digwydd i'ch bod yn brydd neu'n hiraethus, ewch yno. Ewch yno a pharciwch eich car ar un o'r strydoedd cilion. Ac ewch am dro bach. Bu na barau o famau yn gwthio bygis ar hyd y stryd, yn parablu a chwerthin wrth fynd, ac yn pwyllo bob hyn a hyn i roi'r dwmi yn ôl yng ngheg y babi. Taw ambell waith o ogof blastig y bygis. A'r bodau lleiaf o llymeddiannu ei tref gyda'i lleisiau egwan. Bu na griw o hogiau ifanc ar ei ffordd i'r ysgol, neu efallai'r ffordd adref, yn cyfri pres brown yn ei cledrau cyn mentro i'r siop. Be fedra i gael am 16 ceiniog? Bydd llygaid craff henwraig y siop yn dyn ar yr hogiau, rhag ofni di ddal o'r diwedd pwy bynnag sydd wedi bod yn dwyn y Milky Bars a'r Buttons. Bydd athro yn agor ffenest i ystafell dosbarth led y pen yn ystod amser chwarae. Ac yn troi ei wyneb at yr haul wrth i arogl a stem i goffi godi'n ysbrydion i'r awyr iach. Bydd sŵn pêl-droed blastig yn taro wal y buarth yn rhythm cysurlon cyfarwydd. A chwerthin plant yn lliwio'r dref cyn i'r gloch ganu i ddynodi diwedd chwarae dechrau dysgu. Caiff 23 dyn canol oed, smoc ar garreg drws y dafarn, yn chwerthin ar hen jocs y maen nhw wedi clywed o'r blaen ac yn codi bawd ar geir sy'n pasio. Daw lluning can o'r jukebox y tu mewn. A sŵn y barmed yn rhegi ar ôl iddi ollwng gwydrin arall. Byddai'r bardd yno hefyd gynt, wrth gwrs, yn cyfarch yfwrs y pnawn, ac yn rhoi hanner can ceiniog i'r hogyn bach sy'n methu fforddio prynu fferins. Wedi stopio amenid i wylio'r gêm bel-droed ar gair ysgol, byddai'n cyfarch Mrs Edwards sydd ar ei ffordd i llnau y capel. Ar ei ffordd i fyny i Gwm Morthyn roedd o, lle roedd ffrindiau, heulwen a heddwch yn aros amdano. Yng nghôl borffor y llechi, bydd blaenau'n disgleirio yngwyrth i lluosogrwydd. Bydd neb byth yn gadael blaenau go iawn